Kaj ntug tag kis ces Nuj Qeej niam thiab Nuj Qeej txiv nkawd txawm hais tias, Nuj Qeej, koj cia li los npaj koj tus kheej na, wb twb mus hais tau kwv tau tij tag lawm. Ces tej zaum hnub no peb yuav tau nce mus pub pem phauj lawv zos, es peb yuav mus hais tus ntxhais ntawd rau koj na. Ces ua rau Nuj Qeej poob siab tag, Nuj Qeej hais tias, Kuv niam, nej txawm sim npaj tej ko thaum twg tag lawm na? Me tub, koj txiv wb twb npaj tiav tag rau nag hmo lawm, tab sis tos koj tsis los xwb, koj los ces hnub no peb npaj mus lawm na, koj cia li npaj koj tus kheej ntawm ko tsuag tsuag los noj tshais peb yuav mus. Ces ua rau Nuj Qeej quaj quaj tag zog los Nuj Qeej xav hais tias yog tseem mus yuav tiag ces Nuj Qeej yeej xub tuag xwb. Nuj Qeej lawv noj mov, Nuj Qeej thiaj hais rau Nuj Qeej niam hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv hais rau neb paub na, yog hais tias neb tseem coj kuv pem yuav lawv tus ntxhais ntawd thiab ces kuv yeej xub tuag zoo dua, kuv yeej tsis nrog kuv txiv thiab neb nyob li os kuv niam. Nuj Qeej niam thiab txiv teb rau Nuj Qeej hais tias, Me nyuam dab tsi, ua li cas twb yug tau loj lawm na, es hais tseem tsis yuav thiab no? Koj txiv wb twb yog ob tug xaiv thiab tau tus nyab zoo los hlub wb xwb es thiaj li kom koj yuav, ces koj tseem hais li koj thiab. Txhob hais lus ntau ntau, koj cia li noj mov tsuag tsuag es koj cia li mus yuav xwb. Ces Nuj Qeej txiv txawm hais rau Nuj Qeej hais tias, Me nyuam dab tsi, ua cas hais tsis yuav li? Koj niam wb hais li cas koj ua li ntawd los pob? Yog wb kom koj yuav lawv tus ntxhais xwb es koj tseem yuav xub tuag ces wb xub cia koj tuag koj ntag ho. Yog li kuj ua rau Nuj Qeej tu siab heev, quaj quaj nkag kiag rau tom txaj, nim xav hais tias, Ab, chim siab tag npaum li no, muab kiag lub xov tooj los mus hu rau Paj Vuas es kom Paj Vuas wb, seb Paj Vuas puas hlub kuv tiag, yog hlub no Paj Vuas puas kam nrog kuv wb sib pus khiav tawm ntawm lub teb chaws no, tsis txhob nrog lawv nyob ua ke lawm ne. Nim tseem nqa lub xov tooj yuav hu los nim xav zoj hais tias, Ab, cas nyob deb ua luaj, xyov Paj Vuas puas kam nrog kuv khiav tiag tiag thiab. Ces Nuj Qeej niam thiab Nuj Qeej txiv txawm hu Nuj Qeej hais tias, Nuj Qeej, npaj tau lawm ces tawm los peb yuav mus tam sim no na. Ces Nuj Qeej yeej tsis npaj li, Nuj Qeej hnav tib tug phem phem xwb. Ces Nuj Qeej tawm los ces Nuj Qeej quaj quaj, Nuj Qeej tawm los ces Nuj Qeej niam nkawd tias, Tsis txhob quaj quaj lawm, kav tsij los mus. Ua cas kiag tawm nraum zoov, ces lawv caij tsheb los txawm tuaj mus lawm lauj. Ces zaum no Nuj Qeej ua kiag ib siab, Nuj Qeej txawm mus yuav kiag tau lawv tus ntxhais ntawd los txog ntawd lawm. Ces hmo ntawd Nuj Qeej nkawd pw ces Nuj Qeej txawm hais rau nws hais tias, Me muam, koj txhob tu siab rau kuv nawb, kuv tsuas saib koj zoo tas li kuv tus me muam xwb. Kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav yuav koj los ua kuv tus poj niam, tab sis qhov no yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuam kuv lawm xwb, kuv thiaj tau ua li nkawd hais. Yog hais tias koj hlub kuv tiag no, es koj puas kam khiav tawm ntawm kuv lub neej no mus? Koj ntshaw dab tsi, koj hais kuv mam muab rau koj, es koj cia li tawm ntawm lub neej no mus. Ces tus ntxhais thiaj li hais rau tias, Nuj Qeej, zaum no kuv twb los yuav koj lawm, twb los nrog koj nyob, ciaj los yog koj neeg, tuag los yog koj dab, twb los ciaj koj xeem tag li no lawm es qhov kom kuv rov qab, kuv yuav tsis rov qab los koj tsis txhob hais li koj, koj yeej yog kuv txij kuv nkawm lawm tiag tiag. Es kav tsij qhia koj lub siab los hlub nrog kuv, es wb yuav npaj lub neej yuav tu me tub me nyuam mus rau yav tom ntej xwb, es koj txhob hais li koj. Kuv twb pom xeeb los yuav tau koj lawm ces kuv mam li hlub hlub koj. Nuj Qeej thiaj li tau hais rau tias, Me muam, kuv tsuas saib koj tas li yog kuv ib tug muam xwb, kuv twb muaj kuv hluas nkauj zoo zoo lawm. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyiam nyiam koj es kuv thiaj li tau ua ib siab tuaj yuav koj lawm xwb, los kuv tsuas saib koj tas li kuv tus muam. Txawm wb pw ua ke li no los wb tsuas pw tas li nkauj muam nraug nus xwb. Tej zaum txoj kev niam txiv kuv thiab koj wb yuav tsis muaj. Ces Nuj Qeej txawm tig loo rau sab tod, Nuj Qeej hais tias, Me muam, yog muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm ces kuv thov faib ib co lus rau koj, pab mus hais rau kuv tus hluas nkauj muaj lub npe hu tias Paj Vuam no nawb. Nws nyob rau lub zos Yaj Sab pug sab nraud. Es koj pab mus hais rau nws hais tias, tiam neej no kuv txoj kev hlub kev niam txiv, kuv tsuas hlub nws thiab muab rau nws ib leeg xwb. Nyob li ntawm koj thiab kuv wb ces Kuv tsuas yog lub npe yuav koj xwb los kuv txoj kev hlub kev niam txiv kuv yuav tsis muab rau koj, es kuv thov koj pab mus hais li ntawd rau nws na. Ces Nuj Qeeg kuj quaj tag zog, ces cia li ua rau tus ntxhais ntawd tsis paub xav li lauj. Tus ntxhais ntawd cia li tsis paub teb Nuj Qeeg li cas li ces nws cia li pw tsaug zog thiab. Ces kaj ntug tag kis ces Nuj Qeeg thiaj li nyiag kev tuaj mus hu xov tooj rau Paj Vuam. Nuj Qeeg yeej tsis qhia Paj Vuam li lauj, ces Nuj Qeeg tseem nrog Paj Vuam tham zoo zoo tas zog hais tias Nuj Qeeg yuav tuaj yuav Paj Vuam xwb, kom Paj Vuam ua lub siab ntuj ntev tos. Ces los txog rau hnub thib peb uas lawv kis tes ntawd ces Nuj Qeeg tseem muab xov tooj tso rau hauv ncoo. Ces Nuj Qeeg tus poj niam ntawd txawm los tshawb pom ces cas Paj Vuam tseem ntaus ib tsab ntawv tuaj hais tias Nuj Qeeg, kuv nco nco koj, es hnub no koj ua dab tsi lawm, ua li cas nag hmo koj nrog kuv tham tib pliag xwb koj txawm tsis muab xov tooj kaw los es kuv hu tsis tau koj li os. Ces thaum no Nuj Qeeg tus poj niam mam li muab lub xov tooj los ntaus ntawv mam xa mus rau hais tias Paj Vuam, koj txhob tos kuv lawm, kuv twb yuav poj niam lawm. Es koj kav tsij mus npaj koj lub neej na, yog hais tias koj muaj tus twg zoo los koj yeej meem mus yuav. Es koj txhob tos kuv lawm, kuv twb yuav poj niam, kuv twb muaj kuv lub neej zoo zoo lawm. Qhov koj thiab kuv wb cog lus cia tias wb yuav tuaj sib yuav qhov ntawd ces tsuas yog kuv lam dag koj xwb, koj txhob tos kuv lawm nawb. Ces nws kuj muab lwm tag lawm thiab. Paj Vuam mam los saib pom, ob, cas ho sau ib co ntawv txawv txawv lauj. Ces Paj Vuam quaj quaj tag zog li. Ces Paj Vuam tsis xav mus ua liaj ua teb, mov los tsis noj, pw tib tug, tshau ntsho, kua muag ntws si xwb. Txawm niam thiab txiv los noog los Paj Vuam hais tias mob mob taub hau xwb ces Paj Vuam yeej tsis noj li. Ob, thaum zoo li no Paj Vuam mob mob siab los Paj Vuam quaj quaj tag zog ces Paj Vuam txawm muab Paj Vuam lub xov tooj kaw kiag ces Nuj Qeeg tseem hu tsis tau rau li ntag. Ces Nuj Qeeg ua li cas los Paj Vuam yeej tsis qhib li lauj. Nuj Qeeg cia li ua ib siab mus dai tuag, mus dai puag saum ib tsob ntoo nyob saum roob. Nws nuav yaj nce ntsoov rau puag tim Paj Vuam lawv lub zos. Ces Nuj Qeeg tseem mus dai kiag rau saum tsob ntoo ces Nuj Qeeg dai ces Nuj Qeeg tuag lauj. Ces hmo ntawd Paj Vuam pw ces ua li cas txawm muaj ib tug kab nkag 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 los ntawm Paj Vuam ib sab. Tus me kab kooj mos mos cia li los khawm nkaus Paj Vuam sab tes, cia li los quaj kiag peb suab. Paj Vuam tsim dheev no, Paj Vuam, ua cas los muaj ib tug niag nyuam kooj mos mos no coj los quaj dab tsi ntawm no ne? Ces Paj Vuam tseem muab nws tib ncho poob thaum av, ces Paj Vuam rov qab pw lawm. Ces Paj Vuam pw, Paj Vuam nim npau suav hais tias ua cas Nuj Txeeg los, Nuj Txeeg hais rau Paj Vuam hais tias, Paj Vuam, cas koj nim chim chim siab, tsis txhob chim chim siab nawb mog. Yog hais tias koj chim chim siab, ces koj tawm mus sab nraud es koj mus ntsia puag tim roob, es lub hnub nim yuav poob os Paj Vuam, lub hnub nim dai npoo ntuj lawm xwb. Es yog thaum twg lub hnub poob kiag qhov ces ntshe Paj Vuam koj yuav tsis pom kuv ib zaug ntxiv li lawm os Paj Vuam. Paj Vuam, koj cia li tawm tuaj mus saib lub hnub mas. Cas koj nim chim ua luaj, tsis txhob chim chim os, thaum lub hnub tseem ci ntsa iab nawb. Koj tsis tawm tuaj, ib pliag lub hnub poob qhov lawm ces koj yuav tsis pom kuv lawm os Paj Vuam. Thaum no ces Paj Vuam tsim dheev los, ob, cas kuv los npau suav dab tsi li no ne? Paj Vuam los xuas kiag, Paj Vuam tawm hws lug thoob plaws ib ce, Paj Vuam txawm los zaum kiag saum txaj. Ab, cas kuv los npau suav dab tsi li ntawd, tsis yog muaj dab tsi rau Nuj Txeeg ho. Cas kaj ntug tag kis xwb txawm sim hnov lawv tuaj hu Nuj Txeeg lawv ib tug txiv ntxawm uas thaum Nuj Txeeg tuaj nyob ntawd hais tias Nuj Txeeg dai hlo tuag lawm es kom nws tuaj mus saib Nuj Txeeg. Ces Paj Vuam quaj quaj no, quaj tag zog los ces nws mam tuaj qhia Paj Vuam ces Paj Vuam quaj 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 tag zog ces Paj Vuam tu tu siab txij li hnub ntawd los. Ces muaj ib hnub muaj Paj Vam lawv ib tug tij laug txawm thaum Nuj Txeeg tag txoj sia ces Nuj Txeeg tus poj niam tsis kam nrog lawv nyob ces txawm khiav. Ces muaj ib hnub Paj Vam lawv muaj ib tug tij laug txawm mus yuav tau Nuj Txeeg tus poj niam ntawd los. Ces nws los txog Paj Vam tsis yuav txiv li, Paj Vam yeej nyob Paj Vam tib tug laus laus. Ces Paj Vam twb los laus lawm lauj, nws pes yuav los txog ces mam li twb los nyob tau ob xyoos tom qab ces mam li paub hais tias tus ntawd yog Paj Vam tej zaum yog Nuj Txeeg tus no hluas nkauj thiab. Ces nws los laus ces nkawd tuaj mus ua teb ces nws txawm hais tias, cas tus ntxhais ntawd nyob laus laus li ntawd ho tsis mus yuav txiv na? Ces mam li teb tias, o, tus nrad yog peb cov muam thiab os, twb yog thaum ub nws tham tau ib tug hluas nraug lub npe hu tias Nuj Txeeg. Tab sis Nuj Qeeg cia li tau tag txoj sia lawm. Es zaum no es tsuas tus muam nyob, tus muam nco nco tus muam tsis yuav txiv, tus muam tseem nyob, thiaj li nyob nyob laus tag li ntawd tsis yuav txiv os. Ces nws mam li paub, ces nyob nyob muaj ib hnub nws mam li tuaj hais rau Paj Vam hais tias, Paj Vam, kuv thov txim ntau ntau na. Kuv muaj ib lo lus xav hais rau koj, tiam sis koj tsis txhob xav li cas rau kuv, thiab koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Paj Vam, yav tag dhau los ntawm Nuj Txeeg yog koj tus hluas nraug. Paj Vam, kuv ces txawm yog Nuj Txeeg tus poj niam uas yav tag dhau los Nuj Txeeg tuaj yuav kuv, Nuj Txeeg tsis yuav koj. Nim Nuj Txeeg yuav tau kuv los Nuj Txeeg nim tsis xav nrog kuv nyob es Nuj Txeeg nim tso kuv cia. Paj Vam, thaum Nuj Txeeg tseem ua neej nyob Nuj Txeeg tau hais rau kuv hais tias, kom yog muaj ib hnub es kuv tau ntsib koj ces kom kuv hais rau koj hais tias Nuj Txeeg nco nco koj heev. Hais txog Nuj Txeeg txoj kev hlub, txoj kev niam txiv txij nkawm, ces Nuj Txeeg tsuas muab rau koj ib leeg xwb. Txawm Nuj Txeeg yuav tau kuv los los, Nuj Txeeg tsuas hlub kuv tas li yog Nuj Txeeg ib tug muam xwb. Es Nuj Txeeg wb lam sib yuav xwb los txoj kev txij nkawm twb tsis tau muaj li os Paj Vam. Paj Vam, yog kuv nim paub hais tias Nuj Txeeg nws sib hlub zoo ua luaj ces kuv twb tsis los yuav. Es kuv nim tsis paub, es kuv nim los yuav es Nuj Txeeg thiaj tau tag lub neej txoj sia. Tsis ua li cas os nyab, yav tag dhau nws twb tag dhau lawm. Niaj hnub tam sim no koj thiab kuv peb twb los yog muam thiab nyab lawm, peb mam sib sib hlub. Es tej ko nws twb tag dhau lawm ces koj txhob muab xav los. Ces Paj Vam nkawd quaj quaj siab quaj quaj siab quaj quaj tag ces tus nyab txawm los mus tsev. Paj Vam yeej tseem ua nkauj qis li yeej nyob, tab sis nim laus laus tas zog li. Paj Vam niaj hnub quaj niaj hnub seev txog kom Nuj Qeeg los tos thiab los coj Paj Vam los, ces nim tsis pom Nuj Qeeg los qhov twg los. Es niaj hnub no ces Paj Vam tseem nyob ib leeg, es tseem niaj hnub nrig tus pas hu raws Nuj Txeeg lub npe mus ncig qab zej hauv zos rau qhov txhia qhov chaw. Pom leej twg los nim nug hais tias nej puas pom Nuj Txeeg nyob qhov twg, ces tsis pom kuv tus Nuj Txeeg li, nej puas pom, nej pom ces qhia rau kuv thiab. Es Paj Vam niam quaj quaj tag zog li os ib tsoom me phooj ywg Hmoob, peb zaj neej neeg tsuas los xaus li no xwb.